Kuma pessoal, tudu trankuilu, mo ki stadu pa la? Nada ka buli? Ah, pa bo ki é fã di Funaná, es prugrama, es edison é pa bo. Oji N ta traze-u dos proposta muzikal na jéneru Funaná ki sai oji pa bu fla kal ki bu gosta más, kal ki é bu prifiridu, kal ki pa bo é midjór lansamentu di oji. N sa ta fala nhos di un ladu sta Lipe Monteiro djuntu ku Zé Spanhol, Lijémia y Fidjus di Kudê di Dóna. Ta duê-m é tema. Nhos txeka. Ta duê dentu mi, ta duê, ta duê di dimas Si kre bu bai, minina N ta bai ku bo. Ta duê-m, ta duê-m, ta duê txeu Ta duê-m, ta duê-m, tudu mundu ta fla. Nhos kurti txerinhu o nau? Si nau, nho dexa na kumentáriu pa N sabe. Si bu pensa ma Civitep ta sirbi so pa faze komédia, bu sta inganadu. Rapasinhu tanbe ta kre fase múzika. I kel-li é un di kes maiores o midjoris Funaná ke dje fase, na nha opinion, é djunta ku Morena Santana pa traze tema di mi ku bo. Dja sta ta roda, txê ku un txerinhu. Mi ku bo nos dos ka sta da más É midjór nu fika na amizadi Mi ta pidi-bu pa nu djobe pa nos fidju Ma el é frutu nos amor. Agora dipôs di traze-u kel dos proposta li, N kre dexa kel kiston, kal ki bu gosta más? Txa-m sabe na kumentáriu. E fika dretu one love.